Panaraar, tinamlama. Na duma-duma apakasaritaan tibiyag. Anak ay binggasan, dagiti adal ken ulidan. Anaraar, tinamlama. Manipod iti Triple R Productions. Sagot kada kayo ti Your Dramatips TV YouTube channel. Direksyon Roger Refuerzo Ramirez. Naimbag nga warasyo amin papagayam. Isagot kada kayo ti Your Dramatips TV YouTube channel. Ti may sapay apakasaritaan. Asinurat ni pagayam tayo an Nestor Marcos na pauluan iti. Saan nga agbaliw tinayurit agasat. Tampok dito'y drama tayo. Anaraar tinamnama. Sige Han, agan-anad ka dita. I love you. Bye. Sino man ang kinasarita Wendy iha? Ti boyfriend ko, Papa. Kulak lang arura na dimon kasarita tinobyom. Tadandanin sumangpad tinakaitulagam alalaki. Papa, no asino man ti bagbagayo asumangpot alalaki apang yasawaan nyo kanyak. Saan ko akayat? Sipon idiobing ka, aging nga adimakil ka. Kanayon min nga ibaga iti day di mamang mo. Nga intulag dakan iti anak ti amiga mi nga adda iti London. Saan arumbang day nga narami ti day ti mama? Sa anak nga manamong Papa. Tadda kalintagak nga agpili no asino ti pakiasawaak. Idi nasiraya mon tilawag. Inikat min ti bagbagam akalintagam nga agpili iti pakiasawaam. Diyak kaya ti bagbagayo alalaki, Papa. Di mo ibagbagat kasta. Tadi mo pa'y nakita. Oray saan ko pa nakita? Saan ko akayat, Papa? Saan na ko mga ibabain iti nakitulagan me? Diyak kayat, Papa. Andan kayan ayat ko. Oh, tila babawi ka ng palubos ken ka idi anapan nagtrabaho iti sa balya pagilyan. Nga isot nakakitaan ken ka ti lalaki ang nagbalin ang nobyom. Ay ayatek unay tinobyo, Papa. Kating karina nga iti daytoy atawan na sumangpatap ni kalay sanak. Namnamaam nga namungak ti plano yo apan nagkalaysa. Saan to Apolos Wendy? Tilang nakaitulagam alalaki ti rumbeng apakyasawam. Ayati ko na mamigo. Nagsubang kayo manon iti anak mo. Wow, amiga. Ako na di na kayat ti makiasawa iti nangitulagak ken kwa na alalaki. Agpada ta, amigo. Uray ti anak ko. Saan kumot ama paanugot? Saan nga isuda ti mangisuro kada tayo, amiga? Maladagat na pala iti nakapagtutulag tayo nga isuda ti agasawa. Wan nga rod, amigo. Noan niya titulag, iso ti masurot. Tay kunadan, napipiamatay ti bagi, mabiyag lang ti kari. Iho, agsagana ka. Tay ti umayabulan, agawit ta ni Pilipinas. Nasapsapat ti plano ka pa nagawid iti Pilipinas ngam ti plano yo, mama. Anya, no kasta, talaga nakaplano ka nga agawid. Uwan, mama. Iti anya rason. Kas nakunak kada kayo idin. Inak ikasar ti girlfriend ko. Simbergwensa, sana mabalin. Ada na kay tulagakan ka, nga iso ta sawaem. Saan nyo ko mga ipilit ti jak kayat, mama? Napinta sa balasang tinakay tulagam iho. Siguradok ang makurso na daam no makitam kun mamamom. May sa ti pusok, mama. May sa lang ti babae nga ay ayatek. Awan sabalin no sana ti girlfriend ko. Sa anak ngo manamo nga sabali ta sawaem. Siyak ti mga sawa, mama. Isu adidak mapilit iti kayat yo. Namnama-update akarim, honey. O sige, bye. Asino manan di kinasarita mi ti cellphone, iha? Tinobyok, Papa? Manan? Anya manan tinagsarita niyo? Ti umadanin niya sa sangput na. Tapno asikasun min ti panagsimpami. Talaga ambus busuran nak. Saan, Papa? Apay nga ron ngay papilit mula tatijak kaya.
Ay ayatek unay tinubyok, papa. Kunakmat nga dan na kay tulagam, nga isot pati asawaam. Lading itot, papa. Sa anak to ang makikalay sa iti sabali. Malaksid la ang iti boyfriend ko. Agmay saka nga anak mi day di mamam. Sakbay anatay. Nagkariak ken kwa na amatungpal ti katulagan, may papan iti panakiasawam. Papa, kayat yu ka di? Akanayo nakto analiday no ipilit yu ti kayat yu? Saan kanto nga agbalin analiday iti lalaki anang itulagan mikan ka? Tasigon ka ni mamang na. Iti idadakkel na, tinubay na anasingpad ken managbuteng iti Diyos. Oray na singpat kan relihiyoso. Saan mo't nga isutay ayatek? Agtulnog kay ti kayat ko. No kayat mo saan tang agkontra nga agama. Sana mabalin at ikayat ni papa ti matungpal. Awagak man ng ti boyfriend ko. Dagdaga ko na sumangpat. Kat no makaawid ton dito Pilipinas, makitaraya kun kan kuana. Apay nga taadipay si mangpat ni Denver. Awan mo tinay bagbagan ang overtime iti trabaho. Ti cellphone ko agri-ring. Isun tumawawag. Hello, Denver, iho. Nag-overtime ka diti trabaho. Iso di ka pa'y nagawid. Saan mo ma? Ayan mo nga road. Pagdagi ti airport. Tag-flight akong nga gawin di Pilipinas. Anya? Simpergwensa. Ay, kunak man no saan ka pa'y anak kagatang iti plane ticket mo. Nabayagan nga da plane ticket ko, mama. Inlimod ko lang ka na kayo. Kunak mat ngagkuyog tayo to no may abulan nga agawid di Pilipinas. Umununa ako, mama. No amukla ko mga agawid kan, di mata nga kumamot to iti plane ticket ko. Hanggang sa nabali. Sumaruno at... Panya, nagawid din ti anak mo dito'y Pilipinas, amiga. Wad, amigo. Takayat na kanungay kasarti girlfriend na dita Pilipinas. Sana mabalin. Anda tulagan tayo. Saan ka madanagan, amigo? Tauray nakaawi dun dita Pilipinas na anak ko. Saan kong ipalubos ang makipagkita iti girlfriend na? Kasano ti pan nakasiguradom alida agkita. Idin to taadayo kamuten ken kuana. Adda kinuntak ko amang subaybay kun kuana dita Pilipinas. Isoda ti manglapod ti plano ti anak ko. No makisinarak, kan itaray na ti kung kunana anubya na. Saan ka kumangag kampante ti kun kuna makinuntak mo amang subaybay iti anak mo, amiga. Masapol nga agawid kamuten iti Pilipinas. Tapno matungpalan titulagan tayo. Wan, amigo. Inakto mo ton mga iti plane ticket ko. Agawid akmeten dita Pilipinas. Nasaya at no kasta. Masapol nga iwanang mo't anaimbag anak mo, amigo. Tama nga, lusukit diti makitaray iti kungkunana anobyo na. Saan to mapasabak na ita, amiga? Tanangala ako niti manggwardya iti anak ko. Papa, asino dagiti do lalaki iti gate? Iso na ti agbalin a bodyguard mo no rumwar ka niti balay, iha. Anya? Saan ko kasapuran ti bodyguard, papa? Alon, nagiti baribar si panagpampanunot na tattao. Iso na saysaya at na the bodyguard mo. Nataangan akon, papa. Itakit din ti panangalayo iti bodyguard ko. Para iti siguridad mo ti panangalak iti bodyguard mo. Sa anak nga ubing abasit, tapno jak masirok ti pudno amutibo yu, papa. Ano ti kayat mo asawan? Am kanyo ang makisinara kak itinobyok no sumangpot dito Pilipinas. Day tati rason, no apay anangala kayo iti bodyguard ko. Amumot lagayam. Apay nga ron, adamagang pailay. Makita yu, papa. Pudno ti kunak. Well, dahil ta talaga ti rason, anangalak iti bodyguard mo. Oh, adaliklamo? Manipon itangal daw, no rumwar ka diti palay. Kaduam dagiti kinasaritak apan nakamatak. Nga iso, nagiti dua a bodyguard mo.
Nasurutak mo't lang tim patuldo tinobya kadalan ako mamang iti lugar da. Jak ipalubos asabali a babae iti ikasar ko. Iti side mirror, makitak asumursurot pa lang iti likodak lang iti dua alugan. Itay pa nga umipipos na kanya. Surutin dak. Nag-overtake ti maysa. Nagsardang iti masangwanan. Isardang ko tilugan. Nagsardang mat ti aday tilikod alugan. Kat adarimwar alalaki. Iti nag-overtake alugan. Anya nga tati kasapulan na kanyak. Apay abinanganan da ti dalan ko. Mama, uray ka di diti Pilipinas kat kontrolado yu ti garaw ko. Kapayan ay bagamday ta, iho. Gaputad dalalaki anang surot kan ng bangan iti dalan ko. Iti ipapan ko kumay ti balay tinobyak. Jak amo dagitang ibagbaga malalaki. O kat, anya nga ron tinapasamak. Saan ako na nagtuloy iti papanak ko ma? Tabi na nga ng dakmat. Anya? Saan nga ta? At tao yu dagijay, mama? Anya? Agawid ka man din iti Pilipinas, amiga? Wad amigo. Kat agsagana kayo. Kapaman na makasangputak dita Pilipinas. Pagsanguntan ton dagitan nakta. Tatulagan tayo tikalay sa. Well, amiga. Aywa naman na imbag ti anak mo, amigo. Tama nga numakitaray, itinobyo na. Well, awan pagdalagam. Nangalak paikit din ay ti bodyguard na. Nasaya at nukasta. Ti anak mo ita ti pagdanagak. Takunam nga dan iti Pilipinas. Kat amangan no agkita dan itinobya na. Kat aglimang da. Saan to mapasamak day ta, amigo? Tada kinasaritak amang subaybay iti anak ko. Kinagpaiso na, mapan kumaatalagay ti balay tinobya na. Ngam nalapdan dagiti kinasaritak amang gwardyaken kwa na. Nasaya at ay taganaramid mo, amiga. Ha? Papanam, senyorita. Aday nagdatangan di tarwar. Kaduan na ka. Saanan? Siyaklatan. Uray kat mabitak lang mat. Hindi mo kaya takaduan na ka. Saan nakapalupusan na rumar? Anya? Amiga, Ay, explica. saan? Ibatan da. Di naklapdan arumar. Ibatan na. Papa, saan dak nga ipupok iti bukod ko silid? Parwarendak ditoy. Ladingitag. Saan mo pala mabalin ti rumar dito'y silid mo? Urayem, tinangitulagak ken kaalalaki, tay suntot ti irurar mo. Diyak kayat, Papa. Kan kasanon numabayag pa'y ti ibagbagayo anang itulagan nyo kanyak alalaki. Diyak kayat ti agbayag ang maipupok iti silid ko, Papa. Di ka madanagan ta nakasangpetan iti Pilipinas. Nilangan mamangna ti Mayor Oray. Saan nyo kumamot nga ipilit ti lalaki adyak kayat, Papa? Masursurum to ngayaten. Gusto agtanakan. Katalak ti biyag ko no didak parwaran dito silid ko. Saan nakabot-bot ngan? Amok adi mo may turan ti bagbagam. Sa samardagan. Agsagana ka. Tayo ti mabiit. Agkita kayon iti nakaitulagam alalaki. Mama? Nag-awid kayo matan dito Pilipinas? Wan, tapno saan mo ang maaramid ti kayak mo nga ramidan. Diyak kayat nga sawaan ti bagbagayo a babayan ang hitulagan nyo kanyak. Addan no biyak. Kat isot ikasar ko. Kunakmet asan asika ti masurot. Tanalpasen anay tulag daka iti day di papam. Iti kayat mo man kun saan. Iti nakay tulagam a babae nga sawaem. Pinarward ako ngagpaiso iti silid ko. Ngam gwardyado ak matlatta, Papa. Well, tapno saan ka makalibas kat agturungan nito'y ti pakiasawam. Anda nagsardeng alugan iti arubayan. Sigurado ngay sultan. Umay ka, tasabten tayo da. Saan dak aguyudan, Papa? Diyak kayat.
Isunday dimsag iti kotse. Isu ka ni? Ti bagbagayo a lalaki anang itulagan nyo kanyak papa? Ni Denver? Wan, iso. Ngam agore ka. Amom? Wendy? Si kamot gayam ti bagbaga ni mama. Denver, say kamat gaya, mahal. Wendy, kunak no sana si katinay tulag kanyak nga sawag. Agore kayo. Apay nga inarakop kay Bantal. Agam mo kayo adwa? Well, mama, agam-am mo kami kani Wendy. Tayo ti bagbagak ano biyak. Anya? Ha? Iso tinam-am mo kay Belgium ang nagtrabahuan hindi ni Wendy. Ha? Awan mo't gayam ti problema. Da kayo mo't gayam at talaga di ag boyfriend. Naitulag kayo ngagpadpada, ngamda kayo mutlaang tinakapagtumpong anagin nayat. Wen mamati ak itantay pagsasao, asaan ngagbaliw tinayurit agasat. Itan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan ara pauluan. Saan nga agbaliw tinayurit agasat. Dito'y drama tayo, anaraar tinamnama. Agyaman kami itinkay panang tarabay, naimbag nga orasyo amin.